Naki buna omwana oyo? Mbuya ande. Eh, naki otenene iga? Nabuga ndaratene igo, Eh. ntenye na bonko bosini ninchi kobwatereria marogoba. Aye na omwana oria naigwete bono bo omo omomura omo omongwana oria okiondo? Oo. Naye omaete naigure amang'ana aya iga ya oborimo sana, omwana oborimo sana. Naende ndoche ng'a bono iga amasikani bono nabwate gochia ase tata omino, ndoche nayatigaire na ngochia bono ki agachire iga bono, omanyete oborimo mbwarenge mbwarenge bwa iso. Bono ekwaganyete akwe, omanye gontebia ng'a mbwarenge bwa mware gontebia korwa mapema ekero are moyo, ase eng'encho, kera omonto ontebirie yaani mwantebirie ebinto ebinge mpaka natantanire timanyeti ng'o nkuamini bono. Bono okira ngotebie, maybe otamanye inche ning'o, inche omo MC iga iga, inche omo MC iga. Bono nabwate amasikani amanene sana gochia ase tata omino nonye karenge kigeugeu noo karenge na omonto otari koigwekana ta- ta- tamaeti ase agotenena. Nabo ansaretie chikura lakini nkarenda ase eng'encho y'amasikani, naende omogaka ansigete ase ekenyoro eke iga nkaba tiga mokonye. Boremo obo mbori boremo bwaino, gose bwa esokoro yao, gose bwa esokoro yaino, boremo iga nobore common land. Naende in a immediate effect, nkoa summon inde bwoirwe. Naki bono bokoirwa, oboremo na oboito, inche buna nkinete buna nkesang'echete ekenyoro ekemete iga iga minto nanya koigwa ng'a boremo obo gose mbwabwate mekorekano, bono buna tata Oboito bono akure oigwa bono ki? kera omonto bwabeire obwaye, Omwana oyo- motete kwegareria, omwana oyo ngotebi. moteire riagari, Omwana oyo ngotebi, eh. ebi inse gokwana, nabo ogocha obisia ore chidocuments ororo. Otherwise, Egento eke bono iga ntagete toibange within one week you are vacated from this land bono oboremo mbori mbori bwaino. Bono ngai ngochi, eh ngai ngochi ng'a boremo Omwana oyo, inche okobua mbori bwaino? O- Inche oboremo okobua? nobwaito, inche mbwate etitle deed, iga iga minto, mono mpaka ki buna tata akwete, Oh. ni bado nimaete ng'a Nonye ng'aki, bwate? iga iga minto. Mono nonye obwate rotiti? Eh Gaiere. bono, inche Gaiere. maete ase ere. Okay. Anyway, nakorire, tinteti konya koming'ongia na abana abake. Inche nachire ngotebi ng'a iga iga otakeire ah, mm, esummon esummon yasokire, naende ki ekiagera baigure na eh, o- momura omogaka tata omino omogaka o tata omino okiondo osirire. Bono iga, nkonya goeta iga nkonya korabia kera egento ngotebi buna, iga otakeire osoe korwa ogende. Otherwise, I'm just giving you one one week, onye gosoa koruga iga. Aye nakorire amang'ana ayio. Inche nomwana omoke ase eng'encho gwateba toteti konya kominana mwana moke na inche kinde omwana omoke, Okay. ancho ancho ontige mbere ngominto. Ase eng'encho, Sa- onye gwatete kondusia oro, ondigerie ase nkobera. Saisi ase taiyo ngochi, na omogaka oo omosacha okonyoma, taraba tayari, bono ngai ngochi, ngai ngochi. Simple. Gose ong'ire bwogo tomenye naye ororo. Simple. Omwana oyo tiga konya tiga ti ko totware amasikani. Nakorire. Goturumoka nang'e gochia iga iga. Chitiang'e ng'ende gochia. Obomache koba nabwo obo iga, ndoche buna nonye mobosaliti mobosaliti iga, nabwo obo. So nakoire one week, on a very serious note, one week osoke mosoke Bono iga iga, one mwende. week ngai ngochi ngai ngochi ngai manyerete Nakorire gokwana. ng'o ngochi komenya. Nakorire gokwana. Ete bono inche Gwakora okobori. gokwana gwakora gokwana ngai ngochi komenya, eh gwakorire gokwana mbuya, inche ngai ngochi komenya. Inche okobori ngai ngochi komenya? Eh. Inche tata omino. Bono ekwaganyete akwe, omanye gocha gontebia induga iga, inki Inche kerarenge nere mono otare ntwa gochera? inche nere ntwabwate emikakati yaito. Aye nomwana omoke konsi timanyete ase kwa inche inche mbonge nakomanya omanyete. Mbono mbonge nonye na buna okio nabwate omwana. Mbonge nakomanya. Eh? Hello. Nachire gocha nachire gocha nachire gocha nganye kanya kanya gonchire egari. Igo ere iga. Naende ndoche narange gocha obisi. Nakoire ewiki eyemo moruku ruga iga. Ntari komanya ase mogochia nakorire ng'ana eyio. Inche bono onye totagete komanya ase ngochi, inche nintete ngotebie ase ntete inche, onye tokong'ira bwogo, Ah, ah, genda ah. kwanera bochaberi akore ki? Kwa- A- a- amenyi, amenyi Kwanera mwa- bochaberi? ase eng'encho ase taiyo ngochi, ngai ngochi, mosacha okonyoma taraba tayari. Bono agwo- Kwangire tori kong'ira bwogo, Bono agwo- kwanera bochaberi bono ang'ire Ko menye tata omino bwoye. takoigwete bingiya, otagire gokwana ng'ora igo, okwane buya sana. Onye mbochaberi, gochia ninkwane ere. Onye nere sawa. Na nkwane ere ake iga, akobeka ake. Lakini nere otagire onywomu kiagera kwabeire obo, emekero nkobwate. Omwaka omotienyi onde ngoika inde 18. 18? Eh. Igo otakire ekebande? Eh. Igo mbuya. Eh, ase eng'encho gwakwanire buya igo, oche notobisie ya chifu ase gotoka? Yaya, otabe bochaberi ache ng'a oyio twende ase obisi omogaka. Nonya tokoenda ase echifu, arakorikire ebinto bitato iga, amanye okoreta ase obisi yane, ase obisi yane iga aria, ase obisi yane. Eh. Omosie obisi omosie iga aria, tokwane amang'ana abere atato. Yago ngochi ngochi na gwachakire gocha buya. Lakini oboremo obo iga, make sure oboremo obo iga mwarure oo mwarure oo, naende tebia abanto buna oboremo obo mbori mbori banto ba nigwete ebinto ebi nigwete ebinto ebinge biachakire gosoka iga iga. Batebe nakanire ebinto ebi mbitakeri kobera oo. Bono Omonto oboremo obo buya buya na obwango, bagocha mbatebi na County obwango. council, obo obo county council, eh, Oo. yes, naende inche county council, eh. Inche mwanche babegete oo kwanza ting'angeti kura, tata omino namaete amang'ana aya onsi, ninche mobegete oo. Oo, Eeh. igo mboronge bono. Aya, asante, Aya. naende igo kanya kobatebi ng'a bori moboiki ngoete buna babo mosie omoisia omoinanke buna ngokwa, omogaka oyio omomura oyo omomura omoke iga oyoo Yaba osoro. Eh, osoro. Nere konya koimia ingomiongo ngiya are gocha asende, lakini motebi ng'a nakanire amang'ana ayio. Sawa. Naye motebi ng'a amang'ana nkwayaigwete korwa kare, Aya. erinde ngokonye, gose totogokonye, nagotebi bono igo. Aya. Aya, mbuya mono omwana oyo. Aya. Asante. Kabuya. Aye nachire gocha on- onchora ango gochera igoro iga, amang'ana ki aya bono? Eh, nyo onchora gocha. Ah! Gwa! Ense eye nere naye aye.